Tripura, Tibbot, Mizoram óite dóriyoré Arkanor eçé bútore foijjonto iín bekkún Mok Sammor bansá loi giyói eçé. Mok Sammor bansá loi giyói. Yián to Asomoré de asé 3-4 din, 6-7 din agottú loti azadir dak der, añáráre yián azad de, azad de, en hoiyé tará azadir dak der. Te yiánoré dak diyar foti de asé Bandorbonor hintu, héçe Mok ókkol, Mok bagi ókkol, bekkín de hintu zonomot de, héçe, yián Bongalor sorkar furan no óiye héçe lain gorí diyé ítarare yián. Héçe Cánti Baáni bóle ítarar nam. Nam ki nam de? Cánti Baáni. Toi Cánti Baánir foti miliyóre tará training wagaira, saman wagaira, falana dosana zedún asé, ín beggún yián tulo. Toi zaibar cót uite ikká mari zagói, uite ikká mari zagói, yián mazé uggúa foida aicé asé, Kuki Cin buli hoiyóre uggúa foida aicé asé. Tui yián buli ore, de asé ek ek zonor ek ek dilla hísab. Añárar elaka yián loi Tripura, Tibbot, Asam, Bandorbon, Satgar elaka, iín bekkún loi ore Mok ókkolottu hókumot goitto mone accíl. Ya decór mazé Bandorbonor elaka ziyán asé, Bangal decór mazé hókumot faldai giyé mottor. Kiyá maiyafua zibá daiyo híba Bangalir loi zobordos ducmon. Íbar bafore fáñci diyé, mari diyé de, guccí tiyare mari diyé de, yián ducmoni hásil goijjé de Bangali ókkol ottót. Yar to hókumot bodoli giyé mottor, otometik ítarattú ki aigiyói, ítarare ziyán cánti baáni accíl, yián ocánti ói giyói. Ín Bangali ókkol, ehón Bangali sorkar ókkole endilla buddí gorí ham gorédde, BTR armyre fiçedde, guccá no uçédde niki, uçér, héçe bidiyo gorér maincé, hétolla yiánoré boddac gorí hozom gorédde. Army ókkolor, BTR ókkolor mari félai dedde no ni? Adabasi bóle, adibasi no adabasi, toi upozati, éilla éilla hodún hotá hotá hoi Bandorbonor Mok ókkole, Samma ókkole, ítara hoó de añára yián, e falla desana yián añárar, e hoó de hín Bangaliye dibo falla ne, ekkíni sára decóttu ar ekkíni sára siri zar godole dibo no, honodin udda no dibo. Hítara yián saá de. Marene saá de, morotfuain beggín óre luwai roiyé, maiyafuain beggín armyre fiçibálla diyé. Army ar tulile mottor loure fore óibo de tolla sorkare beci trik loiyóre ham gorér. To ítarattú gorá fore de ziín goríbo, ín ratiya goríbo. Andarot. Dinor mazé de beggún video camera, éçe uitará maiyafuainde maredde dekédde, yián human right ólaye, insaniyotor right or ín deká ówa. Insaniyotor right or ham goré de ín dekíle goré de, dekíle zettára deké ettára ín maijjé de ín óro uçí giyói. Ín video foóñiccói. Ar ehón Bangladecor sorkar zibá niki asé, íbar zibá dhoóñr, Doktor sáb, Yunus sáb, ibá beci duniyai loiyóre, beci kélaiyóre durot foóñiccé de ibá duniyar ek lombor manúic. Akérat no, duniyar ek lombor manúic. Te ibáye, íbar foriso doriso beci. Íbar loiyóre ehón ulda hoité human right ola do bafe. Híbar loiyóre ehón ulda hoité, zeto dóilla UN, FUN, BUN zedún asé, hín udda bafe, har loiyóre ulda hoité. Hín udda bafe de. Hísab asé. Te asóle beci sokto maincór átor mazé sorkar foóñiccé. Duniyaire dhakka mari mari de ibá éilla manúic. Gura duniyar UN, FUN ziín asé, híine ibár uore arob lagaite bosór 3 bosór baade ekká gorí hát gera suge muge saiyóre éilla udda hoité dhoraibó. Te e zagar mazé zodi ibár uore te en gorór bóle, en gorór bóle, tore saince, ín duror hotá. Aró ibáye policy ki goijjé só, BTR ókkolore, army ókkolore mair hábar de. Duniyar moidde cú gorar de, tóile Bandorbonor Mok céc ratiya. Aiyér, ítarare yiántu céc goríbolla Ruáingga ókkol, Bandorbonor mazé ziín hodún eçé Bangali koum asé, Bandor Hill Tracts elakar mazé Bangali koum asé, íinore azad goríbolla buli óre Ruáingga óite cúru gorí óre tuáñra yó kiccú ham goró. Yián sáf ói gilé goi, Arkan muri alok ói giyé Arkanottí. Bandorbon yián sáf ówa foribó. Yián sáf óibolla añárálla no hoiyó hotá. Eçé Ruáinggare maredde Mok ókkol guli teikká hotá ín no hoiyó. Bandorbon sáf ói gilé goi, Arkanor muri sáf ói zaibó goi. Kainsuga eçé. Yuropottú Honda neta ókkol accíl de, Hondaiya ókkol. Hondaiya ókkol eçé Kainsuga loiyóre Bandorbonot hotá hoiyé deri. Kainsuga hoó de íte eçé. Furan maiyafua sorkar uggúa zibá no accíl Bangalor mazé, dai óiye de, e doura sorkar íbar loiyóre hotá hoiyé deri. Íbaye hotá hoóar dil deri. Tar bála,